Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce Edmond Isidora riba e djasabra tres di mei aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo stan na unda ku bo son ta rumannan. Nos ta bai studia, nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon, mi ta ferwagt ku abo tambe a hasi di bo ya ku nos por tin un bon komprendementu kiko Dios ta papia ku nos riba djasabra tres di mei. E titulo ta Komprondiendo Sakrifisio. Nos tin ku bai lesa pa e studio di e siman aki Isaías un, dos te ku diesinku, Hebreo dies, tres te ku dies, Eklesiastes diesdos, un te ku diesun, Promé Korintionan sinku, shete i Hakobo dos, shete te ku nuebe, i Isaías seis, un te ku sinku i Revelashon 47 diesun. Esei ta e tekstonan di awe. Ku nos bai studia nan, nos ta haña e direkshon ku mi lès ta hiba nos e siman aki. Na komienso di e promé lès di siman nos ta haña un tèks pa nos bai memorisá. E buki lès tambe e teksto di memoria, e bia aki el a wòrdu saká for Revelashon sinku nuebe. E ta bisa, I nan tabata kanta un kantika nobo, Bo ta digno di tuma e ròl i kibra su seonan, pasobra a mata bo i ku bo sanger bo a kumpra hende liber pa Dios for di kada tribu i idioma, for di kada pueblo i rasa. Esei ta e liña koral di e siman aki, e tekst di memoria, Revelashon 5:9. Ora ku Hesus a aserk'é Huan Boutista a bisa, Ata e Lamchi di Dios ku ta kita peká di mundu, Huan un bintinuebe. Esaki tabata e referensia inekibokabel na e idea di sakrifisio di animal, tur ku ta apuntá na Kristu su morto supstitutivo na fabor di henter humanidat. Den Beibel, nos no por skapa e tema di sakrifisio di animal. E ta kore manera un hilu koló skarlata atraves di su páginanan i ta hunga un ròl sentral den e gran esena di Revelashon, kaminda Huan ta guiá na e trono di Dios, Revelashon kuater sinku. E echo ku Hesus ta aparesé den e esena krusial aki, lusiendo komo un lamchi matá, Revelashon sinku seis, ta un klave importante pa komprondé henter e episodio profétiko. Nos ta meresé. E ta bisa, I mi a mira meimei di e trono huntu ku e kuater kriaturanan bibu i e ansianonan un lamchi pará manera matá, kende tabata tin shete kachu i shete wowo, kualnan ta e shete spiritunan di Dios mandá den henter mundu. E siman aki nos lo mira algun di e temanan di e sakrifisio ku ta amplia nos komprondementu di Hesus, e Lamchi matá, e protoganista kla di e esena di e trono di Dios. E ta aseptá komo digno, kaminda ningun otro ta, i su dignidat úniko ta bisa hopi di loke Señor tabata hasiendo atraves di e sistema di sakrifisio. E ta revel'é komo un Dios di amor infinito ku a hasié e sakrifisio supremo, un akto ku nos i e otro inteligensianan di universo lo maraviá eternamente di dje. Amèn, amèn, rumannan. Si ta e lès di djasabra tres di mei, Komprondiendo Sakrifisio, e base. Nos haña e base pa nos bai studia e siman aki. Mi a kaba di hasi mi parti, mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, manera semper mi ta bisa bo, sali eyfo i kompartié ku tur esnan ku ta nesesidat. Ku tin kos ta stroba bo ku no por sali, semper mi a pidi bo pa bo share. Mañana mañana nos ta sigui ku e mesun sheitu di tur dia. I keda di chun pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada ménos awor, despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.